Cha nwngphuru biscuit chomwi chamani abo belai chwngno swrwngmung rwo. Chao biscuit belai chomkha hwnkhe noromwi baiwi karai thango tolao. Aboni bagwino chwng borok muisubo keboni bagwi aswk kwlwkkha hwnkhe baiwi kalai thango. Je borokni bwkhao kubui bwkha tongo, bo jephuru phano khoroknwi khoroktham bwrwino hamjakya. Bo khoroksanano dal bidal khe hamjakmung rwo, hai khe ba hamjago. Nwng je borokno hamjago, nwng bono dwkhwi bai khaui hamjakma narwgwi manya. Bini bwkhao nini bagwi hamjakma se phaina nangnai. Thwi bai kwrwngjak nini takhuk bukhuk, hai khe ba nini jati gosti, bo simi nini ganani borok ya. Je borok nini bipodo tongnai, bobo nini ganani borok. Risi, jolimung, walaima kwrwi hinkhe abo jephuru phano hamjakma wngwi thangya. Family ni kok bai, hai khe ba nukhungni kok bai, tomungno nono yakarwi.